Сылаас кумахтаах, силис уотун силбэнэр, сиир тымырыттан эбинэр Маатта үрэхтээх Кумкаа түөлбэтин Олоҥхо кэскилэ уһуйааҥҥа Айаннаан тутаннаан кэнэтэн тэнийэн, үүнэн чайдан, чэчилээн чэйгийэн турай эбит доҕоттоох Оҕо сааһынан олус сэргэх буолааччы, ити кэннэ сатаатахха имиэххэ сөп буһаабы Чаҕылыйбыт харахтардаах чоппуускалар барахсаттар иилээхтэр, эйэлээхтэр, сир симэҕэ сибикилээх оҕо чуораан куоластара чугдаарыйа куттулан Үчүгэйиин чичип-чаапка ыалы кытта мустабыт, үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, күлэктэһэн ылабыт, кэлин абыталтыбыт, үчүгэйиин чичип-чаапка Дьаҥы чуораанчык куус кыргыттара, дьорҕоот уоттара, ырыаһыт бастыҥнара, тойуксут туйгуннара дорҕооннордун доҕордоһууар, ахсааны да уоттууар, үҥкүүлээн ыллыыллар, күрэхтэһэн уоллар Көтө дайас көхтөөхтүк үөрэ көтө сылдьыахпыт, үчүгэйдик үөрэнэн, үүнэн-сайдан иһиэхпит Үгүс үрдүк билиилээх, арыы бастыҥ үлэлээх, үчүгэй дьоннук буолаҕа кыһаныаҕын эрдэттэн Алыхха кэскил уһуйаан үйэтин батыһан сайдыбыт, өбүгэ үгэһин тутуһан, кэскиллээх айаны тэрийбит Үөрүүлээх күнүнэн бар дьоммут түбүккэ кыттыспэлээх эрэхпит биһиги үөрүүтүн үллэстэн ыҥырда Орто туруу бараан дойдутугар, Олоҥхо кэскилэ уһуйааммытыгар, арҕааттан арҕаа кыыбыт итииттэн иэдээн түспэтин, хотуттан хобдох ахсыбатын, соҕурууттан сут буолбатын Көрбүт күн киирбэтин, күөх от хайдыбатаҕын, улуй туску улааттын, өрөгөйдүк үрдээтин, үөрүү-көтүү үктээтин.